Bonsoir tout le monde, bonsoir Kanal Austral, moin sé Mami Charlette. A lokazion de la fèt dé mèr, mi sa di azot dé troi ti mo. Tout dabor, in ti pansé pou tout lé maman lé pi la. Nou pans azot souvan. Mais une maman, c'est l'être qui a souffert pour faire de toi ce que tu es devenu aujourd'hui. C'est celle qui veut sacrifier son bonheur et sa vie pour toi. Et celle qui t'aimerait le plus sur cette terre. Une maman, c'est la tendresse. Une maman, quelle richesse ! Un grand bonheur qui remplit le cœur. On a beau avoir beaucoup d'argent, belle voiture, l'amour d'une mère, on n'achètera jamais. Donc, je dis fort et à haute voix, celui qui a encore une maman, rend à elle un petit visite, bois un petit café avec elle, discute un petit peu avec elle, amène elle un petit peu restaurant. Si ou travay, ou gingn pa téléfone à elle, mé téléfone ali, demann ali kan mèm son nouvèl, parske sé sa le bonheur. Quand elle sera plus là, sera plus de ce monde, ben, elle ne reviendra plus, i trouv pi ali. Une maman t'a porté 9 mois dans son ventre, quelques années dans ses bras, toute la vie dans son cœur. Donc, mi di azot, profit de zot maman tout le temps qu'elle est encore là. Une maman travaille et quand elle arrive, elle a ses enfants à occuper. Elle n'a pas de congé, même pas jour férié. 24 sur 24, elle occupe ses enfants, elle donne tout pour ses enfants. Donc, je dis aux enfants de dire merci à leur maman et de dire : « Maman, je t'aime. » Car une maman a besoin quelquefois de ces mots pour réconforter, pour donner la force de continuer. Le plus beau des cadeaux, c'est de t'avoir chaque jour de ma vie. Car tu m'as donné la vie, tu fais partie de moi. Elle est le plus cher ce que j'ai. Elle est mon âme, elle est mon cœur, elle est la flamme, elle est mon bonheur. Elle est tout pour moi, elle est mon sang, elle est mes yeux, elle est mon ange. Le plus précieux, c'est celui qui m'a donné la vie. Elle fait partie de moi. Près d'elle, je serai jusqu'à la dernière minute, et c'est elle que j'aime. Maman, ta tendresse, ta douceur sont des trésors précieux pour moi. Ton sourire est le plus beau cadeau de moi et le seul chose qui fait battre mon cœur, qui met mon cœur dans la joie. Big up zot tout. É mi fé in koukou à toute La Réunion, toutes les mamans, l'île Maurice, l'océan Indien, Madagascar, Comores, Seychelles, Rodrigues, et sans oublier toutes les mamans du club La Joie de Vivre. É in gro bizou pou tout lé papa osi, parske mi sa di azot in afèr, zanfan la, la pa fé tousèl, lavé in papa avèk. Donk, gro bizou osi pou tout lé papa. É big up Kanal Austral, mi èm zot tout. Mèrsi.